Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо чи вахъанила цо къоялъ, бечедав Аллагьас ресалда кьурав чи вахъанила цо къоялъ, гьес абунила, дица къаси садакъа кьечӀого теларин абунила. Росулъ вугев, цинги бищун цӀогьорги балагьун, гьеб цӀогьорасухъе кодобе кьунила гьас садакъа. Гьебмехалъ гӀадамазда жаниб хабар тӀибитӀанила, радалиса халкъалъ бицизе байбихьанила, цинги пуланав чияс садакъа кьун рагӀулеха бищун цӀогьорав чиясе. КӀиабилеб сордоялъги аварагас гъов чияс абунила, дица садакъа кьезе бугилин абун. Гьебмехалъ цинги росулъ йигей цинги квешлъиялда хьвадулей, зинаялда хьвадулей, цинги квешай гӀаданги балагьун, гьелъие садакъа кьунила. Гьебмехалъ радалисаги халкъалда жаниб хабар тӀибитӀанила, балагьилаха гьагъав чияс, масала, бищун квешай гӀаданалъе садакъа кьун бугин абун, хабар тӀибитӀанила росулъ. Лъабабилеб сордоялъги гьас абунилаха, дица садакъа кьезе бугин абун, ният гьабунила гьас. Росулъ бищун бечедав чиги балагьун, гьев чиясе садакъа кьунила. Гьебмехалъги гӀадамаз цинги хабар тӀибитӀизе байбихьанила. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб чиясул садакъа Аллагьас къабул гьабунила. Щай тӀоцебесеб, гъоб цӀогьорасе, масала, садакъа кьеялдалъун гъов чиясул ният букӀанила, хадубхун гъов чияс, масала, цӀогьорлъи гьабичӀого тезе. Гъой зина гьабулей гӀадан, гъоб гӀарцухъ, масала, гӀарацги босун, зинаялда, квешлъиялда хьвадулей гӀадан йикӀанила, гьеб чиясул ният букӀанила, гьелъие гьеб садакъа кьеялдалъун гъой зина гьабичӀого чӀей. Гъоб бечедав чиясе садакъа кьеялдалъунги гьеб чиясул ният букӀанила, масала, гьас кьолеб бихьараб мехалъ, гъоб бечедав чиги кантӀизе ва гьасги кьолеб бугогурищ садакъа, дицаги кьун лъикӀин абун, гьедин, масала, гъоб садакъа кьезе хадуб-хадубхун гъосул, масала, гъира базабизе гьединаб нияталда кьун букӀанила. Гьелъцинги Аллагьас гъов чиясе, масала, бищун хирияб садакъа гӀадин гъов чиясул садакъа Аллагьас къабул гьабунила.